Kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad el kuk obengked er chelechang er tia el program er kid er a Dotaut. Dotaut, tekoi er a ureor. Doing business in Palau. Kede di kaudengei el bek el chad el uasei aika el tekoi er a ureor a uldimukl er a rokui el ureor. Government, private sector, a rechad er a makit, a rechad er a omenged, ngii el rokui el mo lmuut er tirka el chad er a media el kuk tir a obekid er chelecha el tutau. Me ng kede kmal ngeltengat el kuk obengked er chelecha el tutau e Pia, ngka el tokubets el okiak er kid, el Doctor Sylvia Andres Wally. E ngkang a dirrek el betok a rechad el diak el sal ungil medengelii. El uasei ngka el ngelekel Belau ng kmal techang. Me tia a kuk techall el ki kuk bo mobengked er chelecha el tutau, me ak di olturk er a Pia me ngii e di chuieuii a kekerei el bades el kuk kirel e merekong e a Pia mo open er tia el ulaol a platform er kid er a Dotaut. Tia el bades a debetik er ngii er a Matthew 21:21, e tia uase, "So Jesus answered and said to them, 'Assuredly I say to you, if you have faith and do not doubt, you will not only do what was done to the fig tree, but also if you say to this mountain, "Be removed and be cast into the sea," it will be done.'" Tia kora di omeklatk er kid el uasei aike el tekingel a Jesus el mo er a rulebengkel, el uasei ak kmal di ouchais er kemiu el uasei a le klou a klaumerang er kemiu, le ngar er ngii a klaumerang er kemiu el diak bo mo mededenger, e kom mo medengei el uasei ng sebechiu el remuul a lmuut el betok er aike el uruul el kuk mo er a kerrekar sel fig tree, a ta er a chedal el kuk mla er sei, e uasei a le klou a klaumerang e ng sebechem el kmu er a tia el rois el uasei ke mekid el mo mechoit er a daob e ng mo mekedmokl. Tia kmal di tekoi el kirel a klaumerang e kuk melutk el kirem e toktang me ng kmal kora chad er chelecha el sils el kuk kirem. Kmal mesaul a Dios, e Pia, ka kuk bo mo open er tia el show er kid e. Kmal ungil tutau, mesaul tia el techall Irene, e kmal mesulang e Doctor Wally, mo sebechem el kuk me join er kid er chelecha el tutau. Ng sel lolekoi er ngii Irene, ng kora soad a rechad el orrenges er tia el show e omes, el kuk kmal mo kora medengelkau personally. A medengei el uasei ke toktang, ko kora ouchais er kid el uasei ke ngalek er aike el beluu, e ngera aike el betok el connections er kau, me a skuul me a formation er a life er kau el me chelecha el sils el toktang. Kom kmal mesaul terung e ak kmal di odars a sus el mo er a rebek el chad el orrenges er tia el Dotaut, ngar er a chelsel Belau, me a ikrel Belau, me a rokui el meteklel a beluad. Ak di mo omuchel el uasei ngak a mera er ngii e Pia, milechell er a beluulechab. Ak milechell er a beluulechab e because e ng delak me a demak a kmal mle mekekerei el chad er sei kid el taem e oureor, e ngak me a klou er ngak a di 1 year a delongelam. Me ng kora notelkib el ngar er ngii a locha techerel besul a omkedmeklemam el dirk mekekerei e kaiuekeed a delongelam. Me ngka kid el grand aunt er ngak er a Reiko Uehara. A ngilikak er a 6 months el mo 8 years old, el kiei er a Ngerchelong el obengkel a bechil er a Sisang. Me tirke kid a kora dirrek el kora mle omekeroul er ngak e shape er ngak el mo er a sel ngii a kuk ser ngak er chelecha el sils. Ng di ng eight a rekik el ngar er a Ngerchelong, e a demak el Andres a me melai er ngak. Me melai er ngak le ng a kuk mla mo sebechir el ungil a delengcheklir, e ungil besrir er sei kid el taem el mla mo sebechir el me melai er ngak, me te mle melai er ngak er se er a ak eight a rekik. Ak eight a rekik e mo er a beluulechab me ak kiei el obengterir, e kora telkib el meringel a adjustment er ngak el obengterir, le ng mla mo eight a rekik e. Me ng a kelir a telkib el ngodech el. Sei kid el taem e ng ikal Pringles el chips, me a ice cream a ngar er ngii. E ngak a dirkak a taem el ngar er a Pringles el chips, me a ice cream, sel ta el kungang ak kora sesmecher e mo mechadil. Me ng uaisei kid e ak kora mirael er a delongelel a mechas me a rubak el demal me a delal a demak. Oo. El mla er a beluulechab. Mla er a beluulechab. El a demak a ding, rubak er a beluulechab. Sei kid el taem e ngka el rubak a kuk ngar er ngii a kuk teruchellel. Sebeched el mle uasei kuk ua a Oreor e ng Ibedul. O, ngar er a bab el rubak. O, e ngii a kuk sei kid el belumam er a rull, e ngii a kuk kora ua merredel, merredel er a sei kid. Me ngke el rubak a mle bechil a mechas er a Belau, ngklel a Small. O, Small er a Ngardmau. Small er a Ngardmau. Uai, ngkei a delal. O, a delal. O, okay. O, I see. Me ng sei kid e tirka a ki kora merael er a delongelir. Ngak a mle bebil er ngak el bebil er a taem a ki mo omekeroul er kemam a bebil er a taem. A ki kuk ongkel a demam me a delal. Me ng klou er a shape er a influence er a klengar er ngak a betok el bek el bedengir a rechad. Le ng dirrek el sel kora mo sesmech er a delak, e ng aki kuk mo er tirka el bebil er a demam er a beluulechab, e kuk kei. Me ng kora ua mal blal betok a medal a ongalek me a telungalek el bla kiei el obengterir. Me ng I think, e ng diak el I think, sei kid a uchul me ng ak mereched el mo rongesii a chad er a chelebulel, mereched el mo rongesii a chad er a ikel kuk kora techerel besul. Le ng ak klengar er a bla er ngii a dimlak dul uasei ki mle te betok a ududam. Of course, e ng ngar er ngii sel status er ngka el demak el rubak er a beluulechab. Engdi ngar er ngii a ikel chelebuul el ki bo mrut el diak el. Me ng sei kid a ak ngar er a elementary school er a beluulechab, el mo ngar er a ninth grade. Me kmal mlo meloketok a beluulechab? O, up to chelechang me ak meloketok a beluulechab, e sebechek el meluches. O, wow. El di osisiu er a Belau. A bebil er a taem a spelling er ngak el mo Irene, a Irene a telkib el kuk mrir. Ko se mera el tekoi er a Belau. Engdi sei kid e ng kora mle betok a medal a delengchokl el kiei er ngii, me ng ak siluub a kmal betok. Me ke kmal formative years er kau el mla ngar er a Chelong, up to 8 years old. 6 months el mo. Mechas me a rubak, tirke a kot el ungil mechas me a rubak. Uaisei. Me ng sei kid a kora uchelel a klengar er ngak el mo er a beluulechab. Kmal kora well grounded. Oi, sei kid el mle uaisei le ng sel kiei el obengkel a mechas me a rubak. Uaisei. E ng ngar er ngii a ikel kuk tekoi er a Belau el siukang, ureor el beluu el ki rak. Me a ikel kora meklou el tekoi el letung e kasuub. Oi. E dimlak el bebil er a kora omekeroul el uasei, ng diak a ngalek me ke mo er sei, ng diak a morrenges a. Uaisei. A tekingir a remeklou el chad. Te bai encourage er ngak el orrenges e mesuub. Me ng ta er a uchul e ng kora ngar er ngii sel telkib el kora diak dul uasei ng lomes, ng di telkib el klaumedengei er ngak er a siukang er a Belau. Di mle kekerei e te omekekerei er a ta el teruich me a tekoi. Uaisei. Uaisei. Sel 0 to 8 a kmal klou a ultutelel er a klengar er a chad el ng sei a mera el mo lalem er tia el tucherreng me a tekoi er a omengull, aikei kid el principles. Uaisei. Dirrek el mla er a mesei, ngar er a sers. A di mle kekerei ngar er a beluulechab. Dirrek el ngka el delak a melekoi er ngak el uasei sei kid a ngar er a, te mle uasei ngar er a 15 feet, el about 4 feet, 15 feet el klemengetel, e 4 feet a width er ngii. El ngar er a bita er a blimam e ng mo er ngak el uasei sei kid el kora dechel, a sei a bo mo ruul er ngii el mo dechelem. Me ngak a di mle kekerei. O, a sixth grade, sixth, seventh grade. Me ke mla er a kukau? Mla er ngii a kukau. El a sel momes er sei kid el klengar er a beluulechab. E sel momes er a kuk klengar er a Belau at around that time. Ng kora kmal klou a difference er ngii. Kmal klou a difference er ngii. Er a mokeroul er a beluulechab at that time, me a lechub me ke mlo keroul er a Belau er sei kid. Oi. Kmal klou a difference er ngii le ng ak ngar er a Belau e mle kekerei e me ngka el delak el, ngka el grand aunt er ngak er a Reiko a blechoel melai er ngak el mo er a mesei. Di se kbong ak di ngar er tia el cheliuis e dengchokl e mengiil er ngii. E kuk kora di olengeseu er ngii er a di telkib el kuk di olkeked a ngerang. Olkeked a olsengel, ngerekel, ngerang. Di se er a kbo er a beluulechab e a delak a obekak el mo er a sers, me a mesei, e mo er ngak el uasei, sei kid el dechel el ngar er a bita er a blai, sei a obo mo muchel el meruul er ngii. E mle semeriar er ngii el tekoi. Dimlak kora mekii me a lechub e le. Kmal ungil tekoi, me a mla er sel mo ninth grade. E lak mlo ninth grade, e kuk mo obengkel a te sebechak el mo er a Guam, le ngka el delak a mlo kora bekikl er ngak el sei kid a teenage me ng betok a kora influence er a resechelik me a. Aikei kid el teletael er a klechad el kora mo er ngii a deleuill me a ngerang, me ngka el delak a mlo kora suebek er ngii. Me ng kora osebekak el mo er a auntie er ngak er a Meli. A Meli a chedal a demak. Te first cousins e le ng te ngelektos. Me ak mo er aika kid el Guam e kiei el obengkel a Meli er a 9, 10, 11, e mei er a beluulechab el 12th grade e graduate. Me ng sei kid e kuk ta er a, me ngka el kabenor er a Ngardmau, a Blesoch. Aki kuk Blesoch er ngii le ng sei a ngklel er a kuk kemam. Oi. E ngii a kabenor er chelechang, ngii a dirrek el kuk ulengeseu er ngka el auntie er ngak el omekeroul er ngak er a telkib el taem le sel kuk bo loureor e ngii a kuk babysit er ngak el ngar er a high school. Me ng dirrek el kmal betok a ksiluub er ngii. Ngii me a rengelekel a Meli, me ngka el auntie er ngak. Sei kid el taem e a Meli a bechil a Diaz, aki mle chad er a station er a Guam. Mesengei, Mesengei Diaz. Me ng dirrek el kmal betok a ksiluub er ngike el rubak me a Meli, me tirka el ngelekel me a kabenor er a Ngardmau. Ng dirrek el kora mle influence er ngak er a tekoi er a klechad er ngak me a reshape er a character er ngak. A kser er ngak. Me lak tilobed er a skuul er a Guam e bai mlo graduate er a beluulechab, a lechub, er a 12th grade. 12th grade. E a graduate er a beluulechab. E se er a bo kmerek er a 12th grade a mera er ngii a man e soak el mo chad er a llach. A dimlak er a uldesuek a uase ak mo toktang. Me ng, e ng di chelebuul a mla er ngii me ak mle medengei el uasei, a wish er ngak a sebechel diak el mekedmokl e ng chelebuul a mo uchul me ak mle accept er ngii. Dimlak nguu el mo kora ngesechel a renguk. Ak mle accept er ngii el uasei a lsekum ng aki chebuul e ng kirek el olengeseu er a rechad er a blik el osisiich aike el ngii a techellel a E ke kot el klou? Diak, ngak a kot el, ak ongerung. Oh, ongerung, second to the last. Oh. Ng bai ngar er ngii a meklou er kau? Oh, oi. Oh, okay. Aki five er a rokui. Five, oh, olsechal me a redil. Oh, oi. Teru el sechal e tedei el redil. Ng ngar er ngii a sister er ngak el ngar er a Guam el Shirley Andres, el oureor er a United, ngkei a ground agent er a United er a Guam. Me a mlo meketeket er ngak a mla retire e di continue el oureor. E ngar er ngii a ta er ngak el Evita Andres el ngar er a Ngardmau el kuk oba delak. Oh, I see. Le ng dirrek el chudel a delak. Ng ngar er ngii a brother er ngak el teterung el ngar er a Oregon, a chimong a tia el foremost Alfred Andres a ngklel. Oh, yeah. Ak omdasu ak mla meet er ngii. Oh, oi, mla ta el ngar er a Belau. E ngke ngar er a Merikel er chelechang. Ngar er a Merikel er chelechang, le ngke actually el dum le injured me ng kora paralyzed. A sel foremost company a tilchelii. A mlai el mlil a cousin er kemam el mlo pick up er ngii er a ureor. E te tilchelii me te mlo er a kort. Auntie er ngak a sister a delak. A ngilteterir el mo er a kort, end up el foremost company a mlo mekngit. Me a tirke el tia el foremost company el iker a milk. I see. Iker a milk me a ice cream. O, ice cream. A pay er ngii, ua. Tirke a di merekong el mesiou er ngii er a blil, me a kelel, me a rokui el ousbech, el mo er a ulebengelel a klengar. Tirke a klungiolel a llach er a ngebard el kirel Belau, el bo dolisiich a ua ikei kid. I see. Ng mei ngar er a Merikel. Tirke pay aike el medical, me aike el therapy, me a assisted living. I see. Ngike el home nurse, me a ngike el care provider, ngike el dul a se ng oba el mo er a stoang, mo er a appointment, mo er a bank. O, e me ngike el kuk ta er a brother er kau me ng obengkel ngar sei. O, e Chesley Andres a ngklel, ngkei a kot el klou er kemam el sechal. Ng di ngke di mle kekerei, e merodech el mo er a milechellii a delak el uldekel er a Ngirasuei. O. Di mlo cheroul er a Belau. Uaisei. Me ng omdid er seikid e ng ngar er ngii a kerir a Pia el uasei kau kmal ngalek er ker. E kid a chad er a Belau sel, kede uasei kede ngalek er ker e kede mo bedul a kotek. Uaisei. Uaisei. A kotek a ngar er a Chol el mo er a Ngerchelong. E ng di kuk chedal a demal a delak, a kuk mo ngar er a Ollei, Ngerchelong el mo er a Melekeok. Seikid a klauchad er kemam, le ngka el delak er a Ngeribongel, a orrenges er a, a uriul e ng orrenges er ngak. Ngka el delak er a Ngeribongel a dirrek el uai a bek el ngalek er a Belau. Ng ngar er ngii sel tekoi er a Belau el uasei kede mengeluch er a rechedal a demak. A demak, uaisei. Me ng kmal kerekikl er a chelsengrir a rechedal a demal, e kmal kerekikl er a rechedal a demal. Le ng uasei a rechedal a delak a di ua ngerang a kdingelkir. Oi, kmal merang. Uaisei. E se siukang er a Belau. Uaisei. Bo kuk a siukang er. Oi. Kmal merang. E ngka a ngeltengat el toktang el ng betok a rechedal, e ng diak di el Belau, Belau, me a beluulechad. Di kaiuekeed el beluu. E a kot el interesting el teletael el ak mle er a Belau er a 97, er a uriul er a kuk merek er a medical school. Oi. E ak mei, e a ngar er ngii a ngelekel a Bonica Basilius, Polycarp Basilius. Ngke mle ngar er ngii a rektel me ng ak bai kora mle caretaker er ngii, e melai er a internship er ngak er a hospital er a Belau. Me ngka el rubak a locha kora di ulemes a teletael el mo omeruul, e mocha melekoi er a demang me a delak el, rodelak el mo ta er tirka el ngelekel sechal. O, e le ng diak ochederir, ng di chimo ochederir el di locha kuk tuleb. Oi, oi. Me ng seikid a kuk kora rolek el kuk mo er a Ngchesar, e mo er a Ngerusang, Melekeok. Ungil me ko kuk bebil er kemam er a simisul. Uaisei. Engdi, I guess ng aika el klengar a ldu me ng kede mo kakerous el ngar er a delengchokl. Ng ngar er ngii tirke el kuk laki me te obengterir a rechad er a blirir me ng klou. Ng di kuk omdasu el uaseng, it was by destiny. Yes. A rubak el mei. Ngak a mo soiseb aike kid el betok el telengtengil a klengar me a obliil el bla el obengterir el ng mle shape e reshape who I am today. E kmal betok, tia kid el ngii a betok, tia el bubu, e kmal seleksak. Uaisei. Ng kmal, e kede kot el ua, kede kmal mengeluolu a klauchad me a Uaisei. Relationship er kid a rechad er a Belau. Se mera el blak metik er ngii el teleteled a rechad er a Belau, kede mera el di kauchad. Uaisei. Me kid el ulingka el chad. Uaisei. E ngar er a beluulechab e ng kora ngeltengetek er a rubak, le ngar er a beluulechab e ng sisiich a rechedal a demak. Tirke kid a blechoel kmal kerekikl er ngak e take care er ngak, me se ngar er a beluulechab e ng diak sal kora medakt a ngerang me a lechub e kmechelau er a ngerang, le ng te blechoel kerekikl er ngak e take care er ngak. E a kuk ber Belau me sisiich a rechedal. Uaisei. Me ng betok a rechedak e betok a rekuk ngosukak er sel kora mo mekesakl me a lechub e ng ngar er ngii a ousbech. Me ng ngar er ngii a, ng ngar er ngii a chimo er kemiu el kiei er a beluulechab e kom di mla tuobed? Kemam a di mla tuobed, rokui. Me ng di sel blik er a Ngerchemai er chelechang, se ngka el bechik er a Willy a kmo uase tia embassy er a beluulechab. Te betok er a rechedak a blechoel mei el ngar er a Ultab e ngar er a ukeruul, me a lechub e te mei el Ultab e kuk visit er ngak. O, oi, ngeltengat er a rechad. E me ng ngar er ngii a kloklir a beluulechab? O, oi, ngar er ngii. O, el bo el ngar er ngii a llach el sebeched el oureor er a Belau. E bo moleked a klauchad er kau me a lekuk ngar er ngii a sorir el mei el ouchais. Uaisei. Kede ngesonges er a rechad. Uaisei. Me ngii a beluulechab a ke mesaod a klalo. A beluulechab a mera er ngii a sel ngklem, sei a omdid er a kloklem. E me ngar er ngii a belkul a ngakl. Ng diak el bai a bebil er a beluu el kuk di omngakl e ng ngklel a kmo ng techang me te ngongiklii a techang. Kemam a kmal bleketakl e ng aika el ngakl a mera er ngii a ng kora chedaol. E le tia el ngklek er a beluulechab el Matinak a mera er ngii a bo de translate er ngii a kterrir a derir a rebek el chad. Matina. O, oi. Matina. er a beluulechad. Sei a belkul, ralrir, a rederrir, a rebek el chad. Oi, a ourrot. Ia, kora kmeed el, oi. E di, ngka el demak a rubak er se er a, ak ngar er ngii a taem el kubengkel, e ng blechoel el melekoi er ngak a Papading, a kuk se Papading di ng grandpa, a mle demak e. Blechoel el melekoi er ngak el uase, Rungalek, kau sel morael el mo klou, e ngii ke mo oderir a betok el chad. Ng diak moruul er kau el di kau. Ng kirem el bloket a chimam, me kirem el bloket a rengum me a uldesuem el olengeseu er a ngii di el chad. Le sei a uchul me a ngar er a chimam el mlo ngak er ngii, le tia blo dolai er ngii er a Ng ula se chelid ng di ng ancestors. Ngii a meskau sel ngklem. Ngii el rubak. Diak, ng actually ng tebladek a okerir a ngklek, e a auntie er ngak, auntie er ngak el sister a demak. Ngii a mo mengak er ngii er a beluulechad, e a lsekum ng sei kid e ng di merekong el ngklek. Me ng kmal chedaol, kmal diak el kora di. Diak el kora okekool a ngak er a beluulechad. Me ng sel ngklek a ngar er ngii a temel me a meklel. Sei kid a kuk klalo er a beluulechad. Me a ungil el siukang. Me a ungil, ng dirrek el ak kmal kora matter sei kid el siukang er a beluulechad el uaisei tia el. Chelechang e kede omuchel e medengelii a identity er kau. El uase ngak a techang el mo derrir a rederrir a rebek el chad, me se meklechek, me se. Me tir el chad a milsekau me a. E mla oiuau el uasei, kau el mo ua ngerang me. Ak omdasu e sel tekoi el wisdom a kot el klou er a beluulechad el ng kot el mesisiich a siukang er ngii. Me ng di mechell a ngalek, e te mla melang er ngii el uasei ngkang mo ua ngerang a klengar er ngii er a ta er a klebesei. E already e te mla predict, e meskid a ngakl. Te kmal dirk kmeed er a rebladek. Oh, yeah. Kid a lechub e kede dirrek el melekoi a mla mo question a betok el kloklir a rechad er a Belau. A kmal mla mo cheroid er a rebladek. Yeah. Kmal. E a rebladek a uchul e ng ngar er ngii a mo, kid a mo sebeched el mo medengei el uasei kid a not in control of everything. Kired el mengull a debed me a temed me a delongeled. Oi. Ia, kede nguu a tekoi er a klengebard me a kmo kede lotungil el mo tomellii aika el delongeled kid me a. E mera el tekoi, olbong Biblia me ng dirrek el dirk mengull el uasei ng mla er ngii a rebladek. Le ngii el grandpa er ngak a dirrek el mlo Kristiano, me ng mo er ngak el uasei, Rungalek, a bebil er a rechad a omdasu el uasei a bladek a kora dedu el uasei ng diablong, ng diak, tirka mla er a Dios el mei. Oi. Me ng kired el mengull a ikel ngii a tir a milechei, el kid a mengull er a chelsel a beluulechad el ungil tekoi. Me ng ke merael e kirem el oubltikerreng el mo er a rebek el chad, ngii di el chad. E kirem el ngar er eou a rengum. Le ng diak el ngerang. A rechad el rokui a di medengei sel lolekoi er a ngklem, e te medengei el uasei ke techang. Me ng diak a ultutelel a msal kora olecholt er kau, me a kora ansing er kau el uasei ngak a techang. Ke kmal di lmuk, e sel bo lodengei a rechad, a rechad a di mo cherellakl el mo lmuk, te medengei el uasei ke techang. Me ng blechoel el melekoi er ngak el uasei omengull me a omelengmes a kot el meklou a belkul. Ai, aikid a mera el kired el dirk mengelbolb er Belau el dirrek. Me chelecha kau ke tilobed er a school, er a high school e mlo er a kakmongker el kuk. O, oi, chelecha ak tilobed er a high school e because e ng chelebuul a ngar er ngii me ak mle apply a ngii di el medal a scholarship. Me ng mla kirek el nguu sel TOEFL me a SAT test, e $8 a ngar er a mong. Me ng ak ngilai e end up el apply a scholarship, e nguu a scholarship er a Bulabei. Sel Health Career Opportunity Program. E me ng ak ngar sei kid el, kede ko el HCOP, sei a kora acronym er ngii. Me ak ngar er a Bulabei, e ng di ngak a di mle 15 a rekik e tobed er a high school. Oi, me a 16. Me ng se er a ktuobed er a high school, e ng kora kullabei, e ng diak sel kiei er a dorm, me kulleng a underage. Oh, I see. Oi. Still a kmal, kmal brain, kmal. Oi. Me ng end up el kora mlo diak a kboktab er ngii, me ng end up el Williana Gideon. Ng mle Williana. Oh, oi. Ngke bechiil er a Bulabei. I see. Ngke el doktor. Uaisei, ngke sar. Ngkei a bai ulengeseu er ngak er a delengchokl e ak ngar er a skuul el mo 18 a rekik e move el mo er a dorm. I see. Ng dirrek el ta er a betok a ksiluub er ngii el mechas el kmal millach er ngak er a tekoi er a klechad. Ngke mesisiich Kristiano. Me chelechang kau ke mle soam el mo chad er a llach, ng di sei kid el omuus el scholarship, e ke mle kuk mo rullii a rengum el uase becherek ngar er a tekoi er a health. Ng dirkak. Ak bai. Oh. A kulemdasu el uase ak rider a ngii di el scholarship el sebechek el ngoikak el mo er a skuul er a llach. Le ng kot el oumera er a tekoi el uasei, if there's a will, there's a way. Uaisei. Me ng ak ngar tia kid el skuul er a Health Career Opportunity Program, e a towards the end el semester, me a kirek, ua er a graduate. E a Doctor Gregory Dever a mle recruit er kemam. Oh, el mo er tia el, oi. El mo er tia el skuul el under a Chan Abrams School of Medicine er a Manoa, UH, el satellite station er a Bulabei. Oh, wow. Me se er a lemei e ng mle recruit er ngak er a kot e a kot ouar, ongerung me a kot ouar, ongedei e ng force er ngak me ak soiseb. Doctor Dever. Ng di el uase kede ousbech er a toktang. Ng di ng kmal mlo ngeltengetek el mlo edei el taem e ngii a mle me melai er ngak el uchul ak toktang. Oh, I see. Le ng tia kid er a kbo er a medical school e ngak a decide el uase alta ng kuk tia a destiny er ngak er a rubak, me ng kirek el otireklii, e le kulodech er ngii le ng kmal soak a ngerang, ng di lsekum a rubak a se ke mo ua ngerang, e ng sei kid. Oh, I see. Mera el tekoi. Me lak tilobed er a skuul er a Hawaii, a omuchel el toktang er a Belau, ke mle telkib el taem el kuk ngar er a E lak mla er a Bulabei, finish er sel 5 years. And di within that 5 years, e mla er ngii a 6 to 12 weeks el ki bla er a ika kid el Kaneohe Mental Health Institution. Ngak me a ta er ngak er a Janice, Doctor Janice Ngirasoi. Aki mle terung el mo er sei kid el program er a Hawaii, me aki mla er ngii el kora internship. E finish er a, aki mlo merek er sei, e mle finish er a medical school er a 5 years. After a 5 years, e ngak a mla er ngii a mle represent er a beluulechab el mo er a medical school. Me ng kirek el mo merek er a medical school e mo er a beluulechab. Ng di kbo er a beluulechab, e ngka el Doctor Aisha Adelbai a ngar er a beluulechab el kuk mla nguu sel place er ngak er sei. Me ak milengedecheduch er ngka el kuk chedak el mle director er a health er a beluulechab el uasei, berel me lak de oltobed er a rechad, e try el kuk bai mo er a Belau. Oi, le ng kora chetik sel, kora di otebedii a chad e osisebang, ng kora diak el tekoi er a uldesuel. Me ak kmal milengeluch er ngka kid el chedak el director er a hospital er a beluulechab el uasei, berel di le ngak el osiik a techellek e kbo er a Belau, e de berei ngkang le ngka ungil toktang, e dirrek el kede ousbech er a rechad. Me ng end up el di mle ngak el mei er a Belau. Ngak mei er a Belau, e ak, sei kid el taem e a senators a dimlak lodengelkak me a redelegates. Me te kora mlo melechedech er ngak, ngar er ngii a mlo melechedech er ngak, a Minister of State. Ia, sei a chad er a blim a mla mei. Te di ngar er a beluulechab. E ng di ngak a miluches el mei er a hospital. Tirka a mle propose, le ng budget wise, e. Oh, I see. Me ng tirka el senators me a redelegates a mlo melechedech er ngak. Me ngak a ngelekel a beluulechab, iek er a beluulechab, ngera ta e ng otoba el mei. Aika kid el tekoi. Kora kmal negative. Ng diak lomuchel el dui a di le kede mera el ngeltengat el kuk merbat er a toktang, el soal el mesterir a Belau. Me oltil a techall er a rengalek er a beluulechab. E ng di mera er ngii a, ng dimlak el sal medengelkak el uasei ngelekel tang. Ng diak blame er tir le ng tirka diak el sal medengelkak. Plus e ng klou el years er ngak a ngar er a ikrel Belau. Ak understand aika kid el comment. Ng di dirrek el mo mechas a rengud er mentality er a rechad er a Ngeaur el meruul el oungerachel er tia el beluu. E mereched el uaisei mentality er tir. Diak el open me a diak el kora. Me a lechub e le kot el sak el ungiaol, er a kuk kolo el chedech. Me a lechub e le kora mle kesai a udoud er se kid el taem a ldu me te kora kmal mo. Diak el excuse, diak el excuse. Ng di ikei kid a. Kede kot el kora prejudice er a rechad er a Belau. E betok me kede mer. Especially sel lak dodengelterir a rechad. Yes. Oi, me a uchul me mle somam el kuk meskau tia el techall el bo lungil el medengelkau a rechad. Oi, me ng mera. A remeklou me a remekekerei el obengked. I see. Oi. Me sei kid a kmal kora mlo betok a challenges el blo kduruu er ngii, ng di end up el siliseb er a internship er a ukeruul er a hospital. Ak ulemuchel el ngar er a department, te di mle uchelel a tekoi el mo er tia el ngar er ngii. Actually, sel er a kemam a, and it's a routine thing. Ng kirem el go through all the specialties, all the sections. Kom mo medengei el uasei te ua ngera loruul er a chelsel. Oi, ua ngera loureor er a chelsel, e ua ngera a mo mekar a smecher er a sei kid el specialty. E a kuk ngeltengetam er sei kid el taem, mlo er ngii a techellam el oureor el obengkel a Doctor Yano er a clinic er ngii. Me ng, e te mle minister er sel taem. Aika kid el, uncle Masao Ueda, Masao or sel taem. Sel Masao Ueda a president ng kora el mle dimlak el dirk el Thomas Remengesau Senior, a lechub. O, Haruo Remeliik e ng Thomas Remengesau. Ng mla mo Thomas Remengesau. O, le ng sei kid el interim. Sei kid el interim. O, le ng 97. O, ak remember el uasei ng dirrek el kora el uriul er a bla lebo el secher er a Haruo Remeliik. Haruo, I see. O, o. Ng sei kid el ak internship e ngak a mle kot el finish amongst the group, e ngak a mle kot el finish a internship er ngak er a Belau. And then ak oureor. E a ngka el Doctor Otto, Caleb Otto. A mle, tirka a mle melai a saing er a interest er kemam. Me aika el rokui el field a listed. Internal medicine, toktang er a bedenged, toktang er a ngalek, toktang er a dioll, redil, me a toktang er a botk, me tia kid el psychiatry. Me a public health. E kumes a rebetok er kemam a mle fill aike el rokui el specialty, e kmal di bechachau ngka el psychiatry. Oh, behavioral health department. Me ng ak kora ulemes er ngii el omdid er sel tekingel ngka el demak el rubak el uasei, ng kirem el mo ngar er eou er ngum, e olengeseu er a rechad. Me ng mo tekingel sel diak a chad el soal el mo er ngii. O, oi. Me ak end up el mo sign up er sei kid el psychiatry. E se er ak enlist er a psychiatry, le kulemdasu el uasei ng usbechall er a beluu. Uaisei. Le ng mle soak a ngodech. Ng di kne sacrifice er sel ngodech el soak el mo er a psychiatry, le kulemdasu el uasei ng usbechall er a beluu. Yes. E a demak er a Bonika a mle siba a rengul er a sign off, sign er a under a psychiatry, le ng uasei er a ngalek, o, mo mkar tirka el, o, ngka ikei kid el label, e. O, oi. Me ak kmal try el raise awareness er ngii, kung, a dam, kmal diak el chetim le ng diak a chad el chitel. Uaisei. E a rakt a di rakt, ng dimlak a chad el mechell el soal mo rakt er tia el, uaisei, kmal melang. E te mle medengei el uasei ng mo duubech a COVID er a ta er a taem. Le di el rak el ngii a uchul me a mental health sel kot. Ng di kid el mla mo medengei el uasei tia el sechelel a stress, me a dirrek a ngii a, o, oi. El dirrek a sebechel el mukar el di ua omesukal a high blood a ngerang. Kmal mera el tekoi. Mera el tekoi, mera el bai kmal mesulang. Bai kmal klou a ultutelel tia kid me kmal mesaul. O, especially tia el lifestyle er kid. Dengar er ngii el lmuut el delongelel a. Kede diak dodengei se kede chad er a Merikel, kede chad er a Belau, kede chad er a delongelel. Me chelechang ka di ngii el tang el kudengelii el chimo el psychiatrist er a Belau. O, e ng dirrek el kmal ousbech a ngeso. Aisei. Ng ua el ngesonges a chimar a bek el, o, el chelecha el taem e ng mera el high, especially mental health issue. Kmal kirem el, ngii a psychiatrist, ngii el ngar er sel field, medengelii a siukang er kid me a beginning er kid, our cultural heritage. Kmal meringel el adjust, meringel el adapt. Uaisei. Kmal mera el tekoi, e ng kuk mera el mlo kirel er a chelid el kuk ngii a mlo tia kid. Tia kid el sign up er a ngklel e a Doctor Otto a melekoi er ngak el uasei ak help er kau e ke mo er a Auckland University. Me ak uasei ak mo mekerang e ng uasei ke mo el mo pursue er a specialty er kau er a psychiatry, le ke di chimong el mle sign up. Aki kmal oldubech er ngii le ng ta er a klebesei e ng usbechall. Oi. Le ng di mle ta el Doctor Pello, if I remember, Pello a kora mla er sei kid, oi. Sei kid e ng mla mo start el kora sismech er a Ngerchomsil. Me ngii me a Doctor Otto kora kaukotai er a behavioral health. E kot el kora ungil a ksertir. Kot el kora ungil a kora. Te kmal kora understanding. Uaisei. Me ng kemam te osengel e ng omko ng dimlak a bo er a, ak mlo New Zealand. Me ak mlo New Zealand. New Zealand e ng locha diak a sel lorael tirke kid el teru a mo take care er tia. Ak mlo New Zealand e ngka el delak a Ngeribongel a kot el oureng a sulel. Ak sel birthday er ngii me ng happy birthday e mami. Ke mo 80. Ngar er a 70, late 70s. Oh, okay. Me ng ak mla er a New Zealand, eight times e Pia, kau me a Irene. Eight times ak bak a kloklek el soak el lmuut el mei. Le ng mle meringel. Meringel beluu, e. Meringel e ng ngak a kot el meringel er ngak a ngar er a kelkolt, ng meringel a joint er ngak. Oh. E me ng ak kmal mle warm. Osisiu el taem e ng kirel 2 years, e ng di courses available er a tia el first year. Me ngak a decide el uasei, since a kureched, e diak el sal sebechek el kiei er tia el sel bo lemekelkolt e ng kmal mo diak el sebechir er ngak. Mo diak sebechek el mekiis. E ng kmal mo stiff a joints. Wow. Diak desaod er ngii. Me ng end up el cram aika el rokui el course er a 1 year. E kmal mo meringel, di nak give up er a omesuub. Ng di tia el omdasu el uasei ak bai bak a kloklek e merael, a delak a tela el kim cheldecheduch. E a kot e ng mengedecheduch el ungil el mo mla mo meringel a tekingel el merreds. Oi. Sei kid el kora mlo meringel a tekingel el merreds el mei er ngak el uasei, kmal di mle kau el eko er tilechang. Me mle mle ng diak a chad el ngar er a tekoi e de ngii er a melengel. E de me, e de lmuut el mei er a beluu el bechachau. Sei kid a kora miltechur a renguk el uasei ng diak, a lsekum ng delak a melekoi el uaisei, e ng diak el soak el mo uaisei. Uaisei. Me ng dirrek el kmal oureng a sulel a delak el kmal mle kora melisiich er a renguk. A dang, kmal betik a nguu er kau me ng kmal. Me ng end up el kmo merek er a 1 year, e rullii a dissertation er ngak, e tirka el kuk chad er tia el program a ask el uasei ng sebechem el kiei el another year. El finish er a PhD er kau. Ng di ngak a kmal mlo ua ng diak sebechek el lmuut el kiei. Even me a Dever up to today a upset el dimlak nguu a PhD er ngak. Oh, e kmal mle sebechem el nguu. Ng kuk require another year. Ng di another year. E kede mo meruul a thesis er ngii. Uaisei. E sel taem e ng dirrek el already ng mla muchel a kuk usbechir a klou el hospital er a chad el ua ikau. Oi, me ak di mle er se er a 2002 er a New Zealand, e a 2003 a Doctor Otto a melalem er ngak el mo chief er a behavioral health. Me ak mle chief el mo sei kid el 2011, e kora resign. Le ng mlo er ngii a medical issues er ngak. I'm sure a rebek el chad a mlo medengei ngka el toktang el abuse a narcotics me a ngerang. Ng di sel rengelel a slip disc er ngak me a rrau a iklek me a uleker a uchul me ak mlo uaisei. Me ng end up el resign e mo er a ukeruul, e a ngka el Everlyn Belelai Temengil. Ngkei a mlo chief er a behavioral health, e ngka kid er a chief el me chelechang. Ak return er a FSM le te millai er ngak er se er a 2017. Le ng diak a ngar er a FSM, a psychiatry? Diak. Me se er a kora ukeruul e kmei e recover. E a 2011, e te recruit er ngak el mo consultant. Le ng diak a local psychiatrist er tir. Wow. Ak mle consultant er a FSM el mo 2016. 2017. E actually ng di mle end er a 2016 e a Minister er a Health a start el melekoi er ngii el melai er ngak. E dirrek el kmal lulusbech er ngii el ke melekoi tekoi er a beluulechab, me a Belau, me a Merikel, me ng kmal. Sei kid e ngka el Greg Ngirmang a mle Minister er a Health, e a Debbie Ngemaes a mle director. Debbie a mle communicate el obengkek. Ng mera er a 2017, e se er a kmei, e ng ak kuk di toktang, ng di a chief a remain el Everlyn a Belelai Temengil, ngii a chief el mo lmuut er chelechang, ng di ngak a kmal di toktang el kuk di omes er tirka el tekoi er a ukeruul me a se. Me a tia kid el department er a behavioral health. Tia se er a lomuchel tia el hospital er kid e ng mla er ngii er a uchelel? O, e, tia kid el actually, department er a mental health. Se er a lengar er a sel, se ng mle McDonald. Mle McDonald, se er a Memorial. McDonald Hospital. Hospital. Koror State Capitol er chelechang. E ng kede mesaod er a tia kid el kora mekngit el uldasu el kirir tirka el smecher er a uldesuir, aika el labels me a stigma, e. Aike el kora mekngit el prot, uoder el doselekoi el mo er a meringel el change, le ng actually tia federal grant el mle soiseb er a Belau, moktek er ngii a omekar a rechad el smecher. Ng dimlak el sal olekebai er a rechad el mo smecher. Oh, I see. Me ng already ng te nguu el already er a Belau el ngar er ngii a ungil moktek er ngii. Ng di ngar er ngii sei kid el kuk kora label el ulebengkel el uase tia omekar tirka el smecher. Ng kid el betok el Artane me a ngerang el mle. E a mera er ngii kid el rokui el di ngar er ngii a kuk taem el bo lsecher a uldesuel. O, le part of being a human being. E me ng a ke melekoi el uaisei e mera el tekoi. A klengar a ngar er ngii a taem e ng mo abnormal. Me kid a adjust normally to an abnormal situation er a klengar. Me ng ngar er ngii a techall el telkib el mo ngar er ngii a ongodechel. Me ng di mo er a tools el mo olab. Uaisei. During your growing up years, and parents er kau el milskaut, e ke kmal well rounded, e kmal betok a blo di mle ngalek e kmal kora ua el ke mle ngalek e uodel a uldesuem el. O, ai, se er a kot el mei a kuluureor el obengkemiu. Kom ua di meklou. A me mak. Uodel, I mean, you were kmal mellomes. E ke mle kekerei me aika el share me a klou. Uaisei. E kede oureng e Peter, se omko me a rebek el mekekerei el chad el kuk obengked e omes. Ng kmal ungil role model, le sel lsekum ke ngalek e ke olengesenges, e orrenges a tekingel a chad er a blim, me a grandma, me aike el ngerroel, el dedung ngerroel el rullid el mo meduch a rengud. E ng ke mo merit me a klungiaol er a uriul. Ke mera el mesaul e ng, e lak a mla ngar er a hospital, head er tia kid el department kuk toktang er ngii el kmal meketeketang, since 2002. Yeah, 2002 el mei. Me a 20 el rak, kmal 20 years. El toktang. O, o. Er a kmal di ngar er a psychiatry. Psychiatry. Di ngar er a ukeruul, tekoi er a ukeruul. Me ng ua ngera over the years, ng mla merek a tela el decade. Two decades ko. O, e se er a, yeah, se er a development er kid er a mental. Yeah. O, o. Se er a 97, ak mei er a Belau. Ng kmal di osisiu le ng aika el rakt a di osisiu a teletelel. Kede omkar me ng ngar er ngii a sebeched el olekebai. Most er a rakt a sebeched el olekebai. Engdi 97, e ak milsang a ureor el ki mle kesai. Engdi ng dimlak a kmal betok el ngar er a delongelam le ng mle beot a teletelel a lifestyle. Yes, oi. Oh, okay. Pre-2000, man. Le ng a rechad a kmal mle, te kmal mle kerekikl er a rechederir. Oi. E kmal mle kakatkakl er a delongelir. E klou a omengull. Me ng kmal di mo smecher er tang, e ng a rengud ng chimo el kebliil a mermang le ng mo keriol a toktang, me ng kang kelsakl e mekerang a dolengeseu er ngii. E ngera ungil kelel e Oi. Te kmal mle kerekikl er a kora omesiou me a omengetmeklel a rechederir. El smecher. O, el smecher. Ng kmal mle beot er kemam le ng aki kuk di omekar tia el rakt. E sel kuk part er a caregiving, oi. Delengchokl me a omesiou er a bek el sils el mo er a chad el tokubets el ngar er ngii a rektel. A mle diak el stress er kemam le ng a rechad a remurt el mei el kakerker me a rebebil er a mo outoketok er a toktang el uasei, ngera me ng diak mo ouchais er kemam. You know? Me ng mle beot el rechad a mle kaubeltikerreng e kaketkakl e kaingeseu er a delongelir. E kerekikl el berrokel a osengir. I see. Ng di sei kid er a ngar er a mid 2000, maybe uchelel. E ng start el mo medidai sei kid el kerekikl e berrokel a osenged, e kaubeltikerreng. Ng kora mlo el mo medidai el mo el chelecha el return er a beluulechad, a FSM. A lmuut el meringel. Le ki omkar, e omecheliu er a chad er a bek el sils, er a siungel er a bek el sils, e omekar er ngii, e melecholb er ngii, e take care er ngii, e mengelaod er ngii. Ng uai, om psychiatrist, caregiver, caregiver, therapist, oldak a urerir a betok el chad. Ng mla mo choit, ng mla mo choit a ngercheled e se kau chad el kired el kaukerreu. Ngerachel a di ngar er ngii. Ng di sel klisiched el exercise er sel ngerachel a mla mo medidai. Tia mera el ungil bla mdelii, me ng kired el mo kaodengei er a beluu el rokui. E kot el kora, ng dirrek el tia el kired el mo omtab er ngii, ng klou er a Belau er chelecha el taem. Uaisei. E kede mla mo kora leko kede ngebard, me ng mla tmuu a klou el klengebard, greed a mla tmuu. Man for himself, oi, woman for herself. Me a kede dirrek el di mo metik er a rechad el a blil a mla mo smecher, mla mo smecher. A ngar er a hospital di ke omekerreu er tir. Uaisei, a lebebil e ng mei a chad el di ngiltang el diak a rechedal. Ngar er a ambulance le tonari a kol ngilai e kora kelsakl. Me a ambulance a mo lenguu el mei el diak a rechedal. Kede mo sisiik er a rechedal, e ng sel dongodech, ng mo mechit a rengud e Irene, kau me a Pia, le ng diak el kid rokui, di de start er kid. A mo, kede orrenges er tir a dengua e mo kora mo kurt a rengum el toktang el uase, o, me ng mekerang, ngak a kmo take care er ngka el chedam. Me ke mekar e dirrek el mo le ng a ngor me a cheldecheduch el mer ngak a kora teletelel a kmo ng diak lomekerreu. Sei kid. Bo becherei ng di ngii, e ng di mle soal ngar tiang a uchul me ng uaisei el di dengar me bo becherei me ng di ngii. Aika diak el tekoi el kora ngerang e kede meluluuch, ng kmal mla mo betok a rechelel a mekekerei el Kristiano er tei me tei me tei me tei. El kmal bek bedengel a Christian group a mla kmeed er a Belau. Kmal betok, kmal betok. A basic el responsibility er kid as human beings, as kid el chad er a Belau, a mla mo oi. Mla mo oi. Ng diak de realize er ngii, ng di kmal kired el. E tia a bai kmal mle ngii a klisichel a society er a Belau er a ngerang. El sei el klechibelau er kid el kaketkakl. Diak a mo oi, diak a mo, diak a mo, diak a mo. Kmal mo ngerang a ngeleked el chedad, e diak el de blame er ngii, me a lechub e de blame er a kmo ng techang. E le ngka a dimlak el, di mle ngii el soal mechell el mer tia el beluulechad. Uaisei. Me ng no matter kmal mo kelsakl e mekerang e betok a rektel, e ng di chedad. Uaisei. Uaisei. Le ng om take care a ngka el chedam el ngar er a bita er kau, e ng klengeltengat el eko er kau, ng di uai om take care a chad er a rael. Uaisei. Ng sel kmal tekingir a chad er a blak, se mami, ng chedad, ng chedad, ng chedad. Me mo kuk ng chedad. Sei kid el kmal ua tekoi er a chad er a irechar. Me a sei, ng chedad, ng chedad. Ng kmal keskel e kmal mekerang. E a kede mla mo sei, ng ras, ng how far, how family tree mla mo er ngii, kede mla mo. E le ng ngar er ngii a kudengelii el kuk silubii er a Belau er a 97 el mei el uasei, there's two klauchad er a Belau. Ngar er ngii a rebebil er kau, me a ngar er ngii a rechedam. Uaisei. E ak silubii el uasei tirke el bebil er kau a rechedam er a delam. O, no matter what. E tirke el chedam, a chedam er a demam. Uaisei. E kid a kuk di mla nguu tia el kede di kauchad el mla mo general, e mla mo diak de bingii sei. E? Me kede mla mo meruul a siukang el auanai el dirrek. Uaisei. E kid a kot el bleketakl a rokui el Le a chedal a demad a dongeluch er tir. A chedal a dolengeseu er tir a ikel sebechel e te di. Kede ua ngerang e te di. No matter what. Me kede locha kuk mo nguu sel tekoi er a Merikel e toktang el sel kuk tosuub er a klekristiano er kid, love God with all your heart, and rokui, and then love your neighbor as yourself. Aisei. Me tia kid el kuk bo lekoi er ngii el klauchad, sel uase a rechad er a rael me a ta er kid, el chedad, bebil er kid, tirka kid el smecher. Lousbech a ngeso, lak de bo de blame e dokerang e bai bo le kosenged el kerekikl er tir. Me ng a secher a di secher, ng diak bo de a sel tekoi er a, kom kuk mo er a BH. A bebil er a taem e ng tobed a kerik er ngii le ng diak el kired el mengedecheduch el uaisei. Le behavioral health a tuangelel a diak el di el bo er a rechad el smecher. Uaisei. Dirrek el mo er a rechad el betok a kosekod er a uldesuir, ngar er ngii a chelmulel a rengrir, me te mesiik a ngeso er a cheldecheduch, er a cheldecheduch, el mo sebechir el kuk ngoriakl er a ta el sils. Ng diak el di el tekoi er a omkar a. Tia a kmal klou a ultutelel el kmal kired el reach out el mo er a rechad el mera el di uldesuel a chad, e rongesii a ungil cheldecheduch, ng kora mo duoseb a rengul a chad. Aisei. E a lebebil er a taem e ng meringel a chad, meringel a chad el trust er a chad el ngar er a blil. Aisei. Ng er ngii el ng betok el mondai a ngar er a ongalek e ng telungalek. Me ng okiu a omengull e te bai mo er a cheroid el osiik er a ngeso el tir a sebechir el cheldecheduch e ng diak el losaod a ia. Aika el tekoi er a ikrel a ukeruul e ng karusul. Me a tia kid el tekoi e toktang, ng ngar er ngii a retherapist, a rokui el counselors el government a kuk kora mo ngar er ngii a telkib el budget el nguu el meskau, me ng mo er ngii er a tia el department. Tirke el kuk di sebechir a rechad el ekong e mengedecheduch er tir ta el sikang. Aisei. E ng a rengalek er a skuul a ngar er ngii sel dulu a se ng youth center el ngar er a Palau High School. Sei a tuobed er ngii a re counselors me a re social workers. Okay. E tirke e merous er tir aika el kakerous el skuul. Me ng ngar er ngii a one counselor to the entire population er a skuul. So sei a kuk rengalek e. E a kuk meklou el chad e ng ngar er ngii a ngike el counselor. E dirrek el kmal mellomes me ng sebechek el label er ngii el therapist, le ng mla mo ngar er a deruchellel sel, ngike di 2 months e ng ua master er ngii er a kinesiology and rehabilitation therapy. Oh, kmal ungil. Er a UH, University of Hawaii. Me ngkei a therapist el oureor el obengkek er chelechang. And then, e ng ngar er ngii kemam tirke el terung el psychiatrist, ngak el ngalek er a Belau, me a chad er a Oles. Chad er a Huriping el obengkem. Me ng, me a renurse me te dirrek el kmal ulsemuul a tekoi er a counseling. Me ng diak me kuk kultur ke bai kuk de bo er tia el mle experience er ngii a toktang. Ka bo mle toktang el uase kau kom mla er a omerolliu el mo mle tekoi er a ureor me aki kmal medengei. Aisei. Ko kuk kora share le ng dirrek el ngar er ngii a rrau a rengrir e. Oi, ng betok a rrau a rengrir. Chimo el mle kora bo el first time experience er kau el mlo uaisei. To be honest, e Pia, kau me a Irene, a ng ketengek el soiseb er a ringel el uaisei. Ketengek el mo remiid er a daob. E ak melekoi el uase ak di honest le ng ngar er ngii a rrau a reng er a beluu le ng a tekoi el ngar er a behavioral health el mo er a beluu a uasei. Tia diak el ketengel a toktang el remiid er a daob. E a ngii. Ng di, to be honest, e ng kmal ketengek el soiseb er a ringel. Traumatic experience. Kmal. Tia el aika el visits er kemam a every once a quarter. Oh, okay. E aki reach out el mo er tirke el chebuul el diak a ududir me a diak a mlirir. El mei er a hospital. Me ng aki tuobed el mo mes er tir a rekeblirir, me a lechub e aki tuobed el mo er a dispensary, el kmeed er a dispensary, aki mes er tir. Me ng sel aki bo er a Ngeaur, ng kirek el kora meketeklii a uchelel e Pia le tia kot el kora mle mengesireng. Okay. Sei kid a mle moktek er a mo er a Ngeaur. Ng di ngak a usually sel kurael aika kid el every once a quarter, e E a lsekum a nurse er a dispensary a ousbech a ngeso er ngak el omes er a smecher, er a smecher er a rektel, e ak mesang. Le ng ak toktang. Toktang el dirrek. Ng ngar er ngii sei kid el general background er ngak, a kuk sebechek el mes a rektel. Techall el marsei. Me ng mle terung el chad el kuk di mle smecher a bedengir a kilsterir, e one, two, three. Three a kilsterir el kuk di kemam el behavioral health a mlo omes er tir le ng klou a belkul sei kid el connection me kede melasem el melisiich er a chad e melalem er ngii er a belual. Sel ngar er ngii. A lechub e ng terung ongalek er ngii. Me ng sei a mle moktek. Engdi before a bo kusaod er a mo er a Ngeaur, ngak a 2 weeks before sei, e ng ak mirruul er a sel dul a se ng Head Start Health and Safety Assessment. Aika el Head Start, aika el rokui el center, sel obo er ngii e ng tokubets el clean, e health, ngar er ngii a health safety measures er ngii, e diak a hazardous el mo er a rengalek me a restaff, a sei kid el kuruul er ngii er a three times er a chelsel a school year. Ak meruul er ngii er a beginning, me a middle, me a end. E ngar er ngii a ikel performance measures el kirir a rechad er a Head Start el follow based er a federal requirement. E sei actually di mle ngak el research er ngii e maybe el form. Me ng kmal di mo er sel list e di follow. A P a pass. E aika kid el unsatisfactory, meaning kirir el make improvements. Make improvements. Me ng ngar er ngii a meet requirement, partially meet requirement, e diak el meet a requirement. So, aika kid el diak el meet a requirement, aika kid a kirir el improve before a next el visit. Osisiu el taem e ng ak observe er tirke el ngalek el dul a se ng atypical a blekerdelir at that age. Me ng kede identify aika kid el blekeradel, e melasem el obengkel a sensei me a parents a lsekum ng te concerned e sorir el mo part er ngii. El understand er tia el blekerdelel a ngalek el uase ng omdid el mo er a ngerang, me ng ngera ikel measures el dousbech er a chelsel a classroom me a blai, el melasem el mengesadel aika kid el ngodech el blekeradel. Preventive measures. Me a ungil tekoi. Me chelechang two el medal a ureor el di ngak el tang a mrutech er ngii. Me ng 1 week el kuldechelakl er a Head Start Health and Safety me a Child Observation and Assessment. E a bek el ureor er a se, tia kid el kuk a week after. E a Tuesday e te call er ngak el uase ng sebechem el escort er a smecher el mo er a bla, a oles, Philippines. Me tirka el smecher er ngak er a clinic el mle kirek el omes er tir el te mle reschedule, a kuk mle lmuut el reschedule el mo er a Oroid. Me ng end up el kuk a smecher el mo er a oles el kilo kilus er a smecher er a aika kid el airport, me ak mlo oldiu el uase el mei a ambulance me a stretcher me a oxygen. E betok a rua authorization me a ngerang, apparently tia el babier a dimlak el change er a escort el nurse, el change er ngii el mo toktang, e di mle nurse me tirka el. Me kau a escort el nurse. Ng diak lorrenges er ngak a sel kungedecheduch. Me ng end up el se er a kuldiu el uasei ngera me kom page er a toktang, ngak a diak kuusbech a toktang, ngak tia el toktang el ngar tia el request a kuusbech. E ng di mle kiu el me di derurt a tirka el agent el me a stretcher a kilbetek er a lemei. Me ng mle merek. Me ng end up el kngar er a oles e return er a bo el weekend. E me a kirek el kuk mesterir tirke el mle move forward el smecher el ngar er a clinic. Me ak ngar er a clinic er a Monday, Tuesday, Wednesday ng kirek el outreach er a Babeldaob. Me a Thursday. E a Friday e ng Beliliou me ng Ngeaur. Me ng Monday, Tuesday el kuk clinic. E a bo el Wednesday el kim ngetmokl er kemam el ua kim er a outreach, e a tekoi el mei er kemam el mla er a kuk merredelam a uasei, ng kora diak el sal ungil tekoi a omoruul er tia el ureor, e a health summit el cheloit el bek el chad a ngar er ngii. Me ngak a kora mlo telaod e Pia el uasei, ngera priority er ngak er chelechang. Ng smecher, ng summit. Engdi ak kora mlo olmatk a ikel tekingel a demak a rubak el uasei ng kmal mo ua ngerang, engdi kirem el di mengull. Me a kuk kora melekoi er tirka el nurse el uasei ng diak. E re me doutekangel, e de bo er tia el lolekoi er ngii. Le ng equally ka di meklou a belkul. Ng diak el sebeched el mo compare and contrast el mo mekngit a uldesued. Me ki kora me a tia el summit er a Wednesday me a Thursday, el di ki bo er a Babeldaob. Friday a ki move er a Ngeaur me a Beliliou el mo following week er a Friday. E a Friday a ki olbedii a entire el Babeldaob el home visit. Kemam a di ulureor el mo milekoi. El catch up, el catch up, le ng chetik sel cheroid e lak a olidiuul. El omdasu el uasei, o, tirka kemam a locha kmal diak a belkemam. Te di mo er sel sorir. Mengiil, e kom mla reschedule, reschedule. Ng diak a plans. Me ng ak kora mlo ngar er a situation el mlo meringel er ngak a merreder er ngii, ng di was okay. Ng mle telkib el burden er kemam, le ng di mla ki mo lunch, di mle tutau e ki tuobed. Aki songerenger e ng di ng kiram el finish er ngii, le ng a smecher me a re family er tir a mengiil er kemam. Me aki end up el finish er ngii, e me aki kiram el kuk bo el next week, e aki olbedii a tela el smecher el reschedule for the past 2 weeks. Er Oreor. Er Oreor. Me ak end up el finish er tir, e a tia kid el Friday el ki bla mpush over, e aki mechar a Beliliou me a Ngeaur. With all that behind you, me aika el betok el kmal. O, oi. Me kom dirrek el kmal tired, e di ulutekangel el ua a ert el mo. O, e, Pia, kau me a Irene, sel dengua a chimad el uasei. E chimad el ngar er a bebul a Biblia. Diak el sebeched el mo mulak, e mo meterkakl. Me a lechub e kede mo soiseb er a tekoi el ngii a mo mengodech sel priority er kau el kau a milluches er a klengar er kau el kirir a resmecher. Me a rechad el kau a kirem el take care er tir. Ak kmal oumerang er sei el ng sei a chedaol tekoi. Uaisei, ak kmal rirengesau er sel omengedecheduch er odirk el omel kau a sei. Uldersii chimam el uasei ak mo risk er a life er ngak el kirir a resmecher, take care er a rechad. Se mera el oberaod el tekoi. Me kom di mirrolang el kora mle ungil a eanged el omerolliu el mong? E, mle ungil a eanged el merael el mong. Ng di later on ak realize, which ng ngalek a melekoi el uasei, kau ngera me ke tuobed el merael e ng ngar er ngii a small craft warning e ke tuobed el merael. Tia se er a rescue er kemam. O, o. Ak mlo mechas a renguk e ng diak kudengei el uasei ng mla er ngii a small craft warning. On your way to Angaur ng mla er ngii a small craft warning? Actually, sei kid el tutau e ng mla er ngii a small craft warning. Se mle kid el tuobed el mei er a Beliliou. Oi, e ngak a kmal diak kudengei. Ngak a mak dirrek el kuk dimlak a. Mle ungil a eanged me ng dimlak e mo mle ungil, o, oi. Ng di mla er ngii a small craft warning, e kemam el mo er a Ngeaur a se kired el otireklii le se ngodech. Sel debel a Ngeaur a diak lokekol. Me ng anyway, me ng end up el ki mo me aki mesterir tirka el smecher e dimlak ki mo olab a kelam. Le ngka el kuk ta er a nurse el kmal mesaul el ulebengkemam a mo er ngak el uasei kede mo er a Beliliou e ngike el ngar er ngii a partner er ngii el nurse el ngar sei meruul a suelb me ng kede mo omengur e. Me ng sei kid a kora mlo tekoi. Om dimlak a keliu el omtobed er a Ngeaur. E plus e sei kid el week a kora mle sel Lent. Mle Ash Wednesday. O, oi. Me ng ngar er ngii a mle ngar er a Lent el. Me tirka dirrek el diak lomengur, te kuk di melim a ralm e kolii sel kuk mle sebechir el kolii a diak el klou. Me ng end up el ki mong e tuobed er a Ngeaur. E take a right, e usually ngak a mla betok el kbo er a Ngeaur me ak medengelii a teletelel. Usually sel kede tuobed el right, bedul a Santa Maria telkib el mengam. E bedul a Beliliou. E kirel ungil a eanged, ng di 15 minutes. 30 minutes. 30 minutes. 45. Cross er a toachel mo. I see. Me ng end up el mengam el right, e kora di merekong el mengam el right, me ngak a kora ilisengek el mo er ngka el nurse el Ruth. Ak kora chelisekl el bedul ngii, e ng omes el mei a bedul ngak, ngak a kora uasei, le ak uasei. A Beliliou a locha diak el debo er ngii. Me ngka a uleldiu er a Deraibang a kmo, e kid a ke mo er ngii a kora mlo telkib el sorom, ke mo kora mlo bedul e me er a uriul. E uasei, a lak me ikang e tia kid a Beliliou el di kumes er ngii. El lmuut el nguu er a high gear, me ng aki kora uaisei kid, e di mla mo dengchokl er a chelsel a ert el ng meringel a daob. Le ki mla tmuu er tia el chetaut. Ia, ia. Kom tiluu er a chetaut. Oi. Ng dimlak el bekodir a mesil e bai. E mengiil, me a soro. Well, ak dirrek el, ngka el chad a ki mo ker er ngii er a uriul e ng uasei ng mlo rereched. Which, oi. Ng mle try el chemiis er a chetaut. Sei kid a mlo mektek. Ng di mlo sel direction a mlo ngodech. Oi. Instead er a bedul a Beliliou ng kuk kmal mlo too much el bedul a. Oi. A ngodech. East. Me ng end up el se er a kim 1 hour and 30 minutes, e kim tobed el clear a rokui, me ng kora di dirk mechubechub e ng di kid a kmal el iuul, ng di ngka aika el iuul er ngii a meklou me ngak a uleker el kmo, Kaptei, kid kede ngar ker? Ng uasei, kede ngar er a rolel a diall. Ak kora olengit er ngii, se Kaptei. Ngera isei e tia el 25 footer el ert a omengull el mei er tia el rolel a diall. A diall. E ngii a kora omes le kumdasu e ng melasem el melangch el uasei ngar er ngii a direction er kemam. Ng di tia kid er a kim kora sorir el merael, e a kuk er ngii el uasei, kid a locha kmal di kid a desa beluu. Kede nai mei. E ngii a kmal di mle beches el kmo ngak el uasei, otok, tia kid a mla er mei. Ng di ng ungil e ng honest. Within the 2 hours er a mtobed. Yeah. After 2 hours er a mtobed er a Ngeaur, e kemiu a mla mo medengei se kom mla er mei. Yeah. 1 hour and 30 minutes e kemam a medengei el uasei kid a mla er mei. E diak a keliu. Diak a keliu. Diak a meliu el ralm, ngar er ngii a ralm, ngar er ngii a sodal, ngka el nurse, Ruta Ulak. E a chetau a millemolem, tia kid el taem. Tia el chetau ng di millemolem. Ng kora di mechubechub. Ringel omomes. E dikea communication, se ng ngar er ngii. E sei kid el taem er a 30 minutes el kim try el text e call, mla meloched a rokui. Sei kid e ak realize a se kemam a locha mo text er a rubak er ngak el uasei SOS. Need help, look for us. Ng di ngka tia el di a reception. El aika el antenna er a Me sei kid e kom kora, ngera mle kot el dmu el uldesuem er sei kid. Kau a toktang el ua omtebechel er tia el omerael. Sei kid e ngak a ldu er ngak a captain. E ng kmal ungil er a captain a honest. Ng diak el uai a rebebil er a, kid a mekerang, mekerang. Mle honest el se er a kuk er ngii, ng kmal dilu er ngak el uasei, le, kid a bai ngar er ngii. Ko a mlo kekerei a ngerel, me ak medengei el uasei ng locha a telkib el kora ngar, e a kmal mla mo kora mechit a church er ngii. Me ngak a dilu er tir el uasei ng diak, e kede di ngar tiang, e a lorael a taem el mong e ng diak lokor el mo er ngii a sei, ng diak el. Ng di ngka el kuk ta er a nurse, tirka kmal upset er ngka el captain. Te uasei. Mo blame er ngii. E kora mlo er ngii a telkib el kora nglemuu er tia el ert. Me ngak a kmal milengeluch er tir el uasei, me hale lak maisei. E ng diak a cheldechulel. A chetau a chetau. E a riid er kid a kede ngar er mei, me a kautoketok el mo el mei, a ngemou el mo el mei, ng diak el change er a fact el uasei kede mla mer tiang. Ng mo kired el kldmokl el mengiil er a siik. E a lak a siik, ng kired el kldmokl el kiei er tia el mo klukuk. Me ng di mla er ngii er a renguk a uasei, there's a likelihood el ng a bo el, a kuk er ngii el uasei, ng ngar er ngii a light, oi. Me kam try er a light er a uchei er a bo el milkolk. A bo lorebel er ngii e ng diak loureor. A battery ng. Ng kumdasu e ng sel bulb er a chelsel tia el spotlight a mla kirir. Mla kirir. Tiang ng betok a desuub er tia el experience er kemiu me ng ungil me ke mas aikei. E sel ledung GPS, e ng dirrek el dimlak loureor. E le sel GPS a seikid el after a light el 1 hour and tela el minutes, ng mla mo milkolk. E a uleker er ngii el uase, Captain, ng tiang ngar er ngii a kora GPS er ngii. E ng uasei, oh, e aika kid el klekedall el ngar tia el mo mes me. Ak uasei, oh. Me ak mo el on er ngii, e a kumes e ng ngar er a fish finder. Le ldu me ak uasei ng fish finder, ng tia teletelel tia el sel tual. Le ng ngar er ngii a corals me a kora iumd. Kmal, oi. Ng di sel, oi, ng di sel kumes er tia el coordinate, e ng ngar er ngii a NE er ngii. El kumes er ngii ng delecherul a eolt el northeast, ng belkul a kmo kemam a obechakl el southwest. Me ak mo er ngii el uase, Captain, kau ke sebechem el mekellid el bedul a northeast. E ng di el start er a earth el lorael el mong, e ak kora mlo mechelaol a sense of direction er kemam. Me ak mo er ngii el uase, e me ngii me ng dirrek el kora mlo mechelaol, me ng aki mle dul kora uasei, ng diak, e hale bai de stop e bai de save a cheluch. Le ta el bo er ngii a kora earth ng bilas, ng ngerang, e ng sebeched el otirii e melekoi er tir le ng a tia 25 footer a ikal iuul a meklou el iuul. A ngar er a 10 feet. A 15 feet a kot el, a kmal meringel. 15 feet a kot el kedidai. E a kot el ngar er eou el iuul a 5 feet. Ia, ia. Meringel a les kemiu er a cheroid. E toktang, tia el earth ng dimlak a ikel kora omekard e eou. Flare, ng diak a flare, a diak, ak mle assume el uasei ng ngar er ngii a ikal life vest, ikel float. Dimlak. Dimlak. Oh. Ngak a mle mechiuaiu er a council, me ak dirrek el mlo el mo menguiu er a chelsel tia el council, ng diak a kues. Tia ng ungil me kede suub a ikal e tiang mle earth er a hospital, a Ministry of Health. Tia mle earth er a private tour company. Oh. Oi, ng dimlak kudengei el uasei a kuk arrangement er a earth me a chad el omekall. Ng diak a earth er a hospital? Aike, tia kusaod el ng diak el ngerechelek el ngar er ngii a earth er a hospital a uchul me ng mlo er a rengmam el uasei. Me a le private el company, ng dirrek el kirel mo ouchais. A tour a, oh, me a rechad a mo life vest, me a flares, me a oureor el flashlights, me a oureor el GPS, el train er a rua Abra, me tirka el rokui el omekall a earth el mo meduch aika. Ng dirrek el kemam a mo ngar er a training er a GPS el ng, a se er a bo kumet er ngii el fish finder, e a kuleker er ngii el captain, mo captain. Tiang mekerang a de change er ngii el mo GPS e ng desang a cherided er a beluu. Oh, I see. E ngak a diak kudengei, ngak a diak kurutem, ng diak kudengei. Ng di kumes er sel, ngerang ngklel sel, kora IBB. Compass. Compass. Oh, compass. E ak kmal milsaod, me ak kmal, ng di tia di bechel tia rokir, me tia diak desang a ngleng a sar. Oh, oh, sel. A maintenance. So, you mean to say, tia el omerellel el hospital, el ureor er a Republic, el ureor er a Ministry of Health, el outreach el mo er a ikal mo er a bek el taem. Outlying states especially. E a dongu el mo ousbech a earth me a chad el omekall a dimlak el conducive el mo er tia el, dimlak el meet a rokui el safety measures me a ngerang el kirel tia el profession el ngar er ngii. Yeah, unfortunately, Pia. Well, di ngii el mo er a chad er a beluu el mo er a earth er a chad el, yes, yes, e a kuk diak el ngerechelir a toktang me a nurse me a ngerechelel a administration, administration. Yeah. Unfortunately, e ng seikid a kora mlo situation el ki blo mesiseb er ngii. Klou el suobel. Yeah, se er a lotebedii a tekingel a minister el ngar er a news, e ng kmal mle bleketakl el uasei ng kirel mo meruul a protocol er aika el omerael. E le ng diak a medechel el SOP er kemiu, a protocol se aika? Ora ngar er a mong el mer chelechang. A ngar er a mong e mla er ngii, ng di kumdasu e ng kora mlo el mo. Ng mo tela el news er a Republic. Yeah. Uaisei. Diak mera el klou a desilubii el ng. Ngar er a mong. Kom save a life e kede end up el a life er kemiu a. Oh, uaisei. Yes, yes. Aike kid a ikel ngii a sel dengua chimad el uasei ng ta er a risk. El di ua ia bek el klengar er kid e pia kau me a chim. Kede kmal meruul a ngerang me a ngerang, ng di ngar er ngii a telkib el risk er a ikel doruul el sebeched el metemall. A lechub sel bebil a te mo, bebil a te mo melekoi, kede melekoi a bebil er a beluu. Kid a kmal dirk banana republic. O, ng diak, bai diak el banana. Kede bisech. O, a banana mo kmal mo er a bebasei. A bisech a ikel di. Dirk ngar er eou. Kmal kired el betok a. Ng di sel bebil er a taem e ak kmal, ak kora omes er ngii el uasei a Rubak a kora omekrael er kid el omeklatk er kid a ikel ngii a meklou el beluu. Ng diak kmal merang. Le ng a lemla ki bo mteruul er sei, e a kumdasu e ng kemam a blind er a tekoi er a safety e melemolem er ngii. Kmal merang. Me ng kmal di ulekrael a Rubak. Thank you for looking that. Ng omes er sei kid, e ng dirrek a mera el ungil. A leko a ngar tia kid el professional me ng ngar er ngii. El kmal. Uaisei. Se mo er a kuk behavior er kid a rechad er a beluu me a human being. El mesa se ng ua positive side er ngii. Uaisei. Improve er ngii. Kmal kired. Le ng we all live a purposeful life. Yes. And everything we go through have a purpose. Kmal merang. Ta me a ta er kid a dongu er a Dios el meruul a ungil, me kmal mesaul e toktang e pia kid a locha merael el mei er a ulebongel. Me ng kede meskau a techall el kuk ouchais er a beluu, me a rechad el omes, a ngar er a ikrel me a chelsel Belau. Aika el tekoi er a ureor er a hospital el kuk sel department er kau a imis el obereod el ureor. O, oi, me a kuk di kuk, o, oi, kuk ouchais el uasei, aike el suobel el kuk tekingel tia el experience el bla er ngii. Aisei. Kede locha mekerang e kuk improve. Aisei. O, oi, kmal merang. Ak kmal, through that experience, medengei el uasei, ng locha, ngike el rokui el ikel esial a di mlo ngar er a nglunguuch el kirel. Me a chad el mla er a blil a diak el kuk el ngar er a ikel esial, a dirrek el kmal mlo ua me a rengul el diak el miuai, le ng di melak. Me ng sei kid a kumdasu e ng klou el suobel el kumdasu e kede chelebangel er ngii a uasei, sel lengar er a chad, e mkerekikl er ngii, e mtake care er ngii. Me a ta er a klebesei e bo el ua ngerang, e lak de sal kmal obereod a rengud el ua me a rengud el. E kauchel. E kauchel. E? Le ng kmo ng mle ngar er ngii a kora klekerekikl. E ng a dimlak kim sal medechel er sel mo tutau. Uaisei. Ng di sei kid el chedel a kerekikl, e kaubeltikerreng, me kede mo kasisiich er a uriul er a ureor. Me a lechub e ng uriul er a delengchekled. Sei kid a kumdasu e ng lesson learned el er tia el di chimo el tekoi el dilubech el kmal di mle kemam el teuang. Uaisei. Se klou el suobel el mo er a Belau el rokir. Uaisei. Kired el mo kerekikl, kired el check er a tang me a tang, kired el mo kaketkakl, kired el mo kaubeltikerreng. Kede kmal mla mo betok a means of communication er kid. Ia te kede ko betok a rechad el di cheloit. Kede di cell phone, dengua, ng rokui el tekoi, Facebook, Messenger, WhatsApp, ngerang. Ia te kmal di ngar er ngii a up to now. A remechoit er a delongeled. Ng kora kmal. Ngak a kmal one thing el ak ngar sel ert e ak medengei el uasei tirka el kmal mle mekngit a renguk er ngii el kmal mlo er ngii a eok er a iklek el mlo diak el sebechek el mengedecheduch me ak ulechebii er a osengei. A ngike el nurse, Minda Benjamin. A di mechiuaiu. E mle tekingel el mer ngak a uasei toktang, ulekum ak di kolii a beras me a odoim e ng locha kmal mo ungil a rengum. Sel dul uaisei e mlo er ngii a eok er a mo er a kolek. Le ak feel accountable el mo er ngii. Uaisei. Me ng ak kmal ulechebii er a osengek el mo er a bitang e kmal milechesuar a iuos er a medad. Le ng kekerei el ngalek. Me ng ngar er ngii se renguk el uasei ng kirek el take care er ngii, ng di ng ua me lak el sebechek el take care er ngii le ki ngar er a Ngeaur. Diak a kall. Diak a ngerang. Me ak kora ilisngek el uriul el mo er a Ruth el uasei longedecheduch er ngii, ngii a mocha mengedecheduch er ngii a Ruth e ngak a open er a tea. E msang a Snickers el ngka el ngelekek a ngiluu el mecherei el uasei ng snack er ngak. A kuk kora me a otebedii tia el Snickers el uasei ng mera el ngelteketek er ngka el ngelekek el. Me ak nguu a Snickers e aika a bak el six el ikel mekekerei. Me ng two ak ngiluu el mesang. E open er a cooler, open e ng Sprite me aki kora open er ngii e nguu el mesa me ng melim. End up el kisiei er tia el Sprite. Me ng sei kid el ngak a mlo toktang e team leader, a kot el oberaod el tekoi. Ng oberaod el tekoi sel mekerekikl e mo merredel er a rechad. Ng meringel el ngerachel e ng bebil er a taem e ng sebechem el diak mo ungil me a kirel a chedam. Le ng diak el di el tekoi er a riid er a daob, ng di tekoi er a bek el sils e ng ngar er ngii se rengum el merredel el uasei, ng ua ngera berredel a uldesuel ngka el chedak el oureor. Ngera berredel a rengul ngka el chedak er a tekoi er a oureor. Sei kid a kot el kired el, as a leader, e kede mo medengei sel berredel ngike el kot el, ngike el ngar er a medal a teremakl. Ngike el kot el, ngike el sei kid, me aika kid el rokui el kora symbols er a ungil el merreder a kmal di ngar er aika el imuul er a bai. Ng mle tia kid el kora ngar er ngii el program er a klalo el mlo meklatk aika kid el ika, kasi sel Albesoi a bo el mo ngerang, sel ngerang, sel omerreder er a beluu, e ng kirem el olab aika kid. Klengar er a orreng, klechubechub, omelengmes, omdengelii a uldesuel me a chelebulel ngike el kot el ngar er a chelebuul el chad er a beluam. Sei kid a kmal kired el oba er a bek el taem. Sei kid er a kim ngar sei, mle tutau, kebesengei el mo tutau, el tia kid el story er ngak el uasei kim a melimet er tia el. Se er a kim olimt e ngak a mla mo start el ngar er ngii se renguk el uasei a lsekum a ki lmuut el ngar tiang el another night e ng ngar er ngii a chance er kemam el either a ki ruorech me a lechub a ki okit. E ng borredel tia el. Me a ringeldaob. Me a ringeldaob. That's how 15 feet, me a lechub e ng tiluu a daob er a chelsel tia el earth a iuul. E kemam kim olasem el try el mengelakl er kemam e kim iuai me kede di klakar e mechiuai. El a kora mera er a ta er ngii el dirrek el ka mo medengei el uasei. Ngak a mesisiich er a daob me ng diak, ng di ngak a actually mle recover a tereter. Me ng kora ua me a lemildobech tia el tereter el ngak. Ngak a mlo ilalid el ng. Le ng ua me ak dirk ngar er a tereter el mechum er e, me ak dirk kora telkib el mesel, e ng ngmasech er a earth. Sei kid sel oath el diak el sebechek el oridii er ngak. Me a sei kid el, me sei kid el first el night el mo lemechai ki melimet er a earth er a next day, er a tutau. E ngak a melekoi er tirka el tedei el uasei. Actually, a bra ngar er a, di blechoel di ngar er a front el ngomes a rescue el chad. Me ngak me tirka el nurse, me ak melekoi er tir el uasei, a lsekum ng three el mong, e diak a chad el mei, ng mo kired el mereched er kid er a teleteled er a second night kebesengei. Me ak melekoi er tir el uasei ng uchei er a milkolk, e kede ngmai ikel four el fender, el mei el mechet. El mo 1 yard a delongelel. Le ng 15 feet me ng a domechakl e ng diak el soad el kakoad a ikal. Le kede mo el remos. Kirel ngar er ngii a. Me ak mo er tir el uasei, a lsekum a Rubak a tia a temel el ask er kid el face death in the eye, we're gonna have to do it the right way. Le ng ngak a medengei el uasei kid el rokui a Rubak a melai er kid a lsekum a temel. E diak el sebeched el oltngakl er ngii, le ngkei a merredel. Ng kired el prepared el mo. Me ak mo er tir el uasei a lsekum kede, lsekum ng ruchorech a bilas, me a lechub e ng obit. Diak a ngodech el dosiik er ngii. Ng di ikei kid el fender. E diak doldiu, diak do, ikang kede kmal di cherellakl e osiik a fender, e ika becheleleu me ng sebeched el mes. E kede lochetii sel end er ngii el mo tight me ng sebeched el di dmak. Me ak mo er tir el uasei, ng di sel lebo er a daob me ng domechakl, e a faith er kid er a lobengkel a Rubak a klou el ngikel me a chedeng a tuab er kid. Me a lsekum a chimo er kid a tuab er ngii a klou el ngikel me a lechub e ng chedeng, e ng kired el diak doldiu e dolasem el mo rescue er a chad le kede mo dechelel. Ng kired el di lmuk, e kaodengei er a delongeled el uasei a Rubak a mla er ngii el uaisei teletelel. Me kede di ngar er a nglunguuch e kasmesumech. Sei a teletelel. A ng sel kulekoi el uaisei e ng telkib el obereod er a tirka el terung el remenges aika el tekingek. Ak kmal medengei. Ng di ngak a mlo ngar er ngii se er ngii el uasei ng kirek el smisichakl e ng a lsekum a rubak a melai er a klengar er kemam el uaisei a teletelel, e ng kiram. Kiram el Diak a choice er kemam. Kiram el ready, prepared el mo er a chimal. Me ak dilu er tir el uasei ongerung, a lsekum a klou el diall a ngmasech er kid, e kede di obriid el rokui. Ng mo diak a techellel aika el float er kid. Le ng di obriid a rokui. Me ng klou el techall a de siseb er a iuul el mei er a eungel a tia el klou el diall el mechebis er a ureor er a bak er a diall. E sel omechebis, e ng diak moldiu, diak a le ng meilekolk, el diak a mesang ngerang. Me a diak mdul a se mngesukak. Ke kmal di ngar er a nglunguuch, e kede kasmesumech, e mo er a chimal a rubak. Le rubak a mle telbilel el melai er kid el death in the eye. Me ke mla paint er tia el picture el mesterir. Me a kora. Tilecha a dirrek el kemat er a toktang, le Doctor Wally tilecha a preparing er a mindset. Me tilecha a mera el kuk sengk er kau er a Dios. Kmal sengk er kau le ng diak el sebeched el mo chemak a kodall, le lak de prepare. Prepare. Ungil bai dodengei me de prepare e a klengar er kid me a delongeled er kid me a ulemeob a ngar er a Me se er a kot el mo medengei el uasei ng ngar er ngii a rescue. Well, before our rescue, e ngak a nglunguchek el mo er a Rubak a uasei Rubak, a lsekum tia kid a fate er kemam el face death in the eye, lak mo rit er a klaumerang er ngak. Le ngak a medengei el uasei ki kora chimam. Sebechek el ngar er a beluu e ke melai er ngak. Uaisei. Sebeched el di mechiuaiu e mo. Uaisei. Tilecha a mera el klou el klaumerang e toktang, a mera el mesaul el ouchais. Ng di kmal di dilu er a Rubak el uasei ng ngar er ngii a kmal di chimo el ongtik a lsekum ng mocha kirel el melai er ngak. Ng di kora rengrir a rengelekek. Uaisei. Delak, bechik, ta er ngak. Me tirka el ngelekek el rokui me a rengelekir. Me a rechad el ousbech er ngak. Me lak el sal mo chuarm er a klengar er tir. Le kau a medengei el uasei a reng el mo chuarm, a reng el olker a secher. Uaisei. Me mtik ua rengrir e mo lisiich a rengrir, e mngikak. Uaisei. Le ngak a anytime el ki ko er kau e mo olker a ki kong, diak kulngak er kau. Tilecha el klisichel a klaumerang er kau a toktang a ki dirrek el mereng a sulem el mle bengkek a Mapia er chelecha el tutau. Le ng kom di mle, e ke medengelkak el mo melasem el oudengua el kong, e olengit er kau el mei, ke kmal dilu er ngak el uasei, kmal diak el chetik, ng di a rengelekek a kmal olengit er ngak el uasei, Mami, a lel ta el buil. Yeah. Le ng kmal mle meringel er tir el, le ng a klaumerang er kau a mesisiich, me ng dirrek el uai a luluusbech er ngii a rengelekem el kuk kemked er tir el smisiich a ikel klaumerang er tir. Me ng ke mesaul kuk mla mo, mlo rullii a rengum el merek a ta el buil me ke mermang el obengkemam. E aika el bla mo ouchais a tekoi er a ureor el bo desuub er a chelsel, a diak di el ureriu el kemiu el toktang me a renurse, mo lmuut er tirke el kuk oungerachel a RTPA, me a rungerachel a bekall el ua brak, kid el rokui el chimo el beluu el mera el a dengu er tiang a uasei ng kired el kmal mo kerekikl er a rokui el kuk blingeled er a Dios el ureor el We have to take care of the little things. The little things. Ikel mekekerei el tekoi e mo kudmeklii, ng di mera sel molekoi er ngii a kot el mera. A rokui el tekoi el di ngar er a Rubak. Uaisei. Saul a Dios. Ak meluluuch el uaisei, back on in my mind a uasei a Rubak a omdasu e ng diak el sal kmal cheleuid. A lsekum ng milskak a sengk er ngak el toktang el di chimong er Belau. Uaisei. Me tirka el nurse er tia el basio el dirrek el kmal kesiokl. Uaisei. Tirka el nurse. Oi. E tirka el nurse a kot el mo er tirka el teru el nurse. A nurse a Minda Benjamin, me a nurse a Ruth Naruo. Tirke a kot el mo er el kureor el obengterir e ng ak ta er a toktang el diak bekikl. E te kmal meduch el oltaut er sel tekoi er a klnursing. E ulsemuul er ngii. Me ng klou a renguk a ureor el obengterir. A ldu mlo er ngii a tekingek el uasei mo er sel nurse. A diak di le bo er a Ruth, ngike el Minda Benjamin, dirrek el kot el mo er sel tekoi er a ureor. Ak dirrek a kmal, tia kid er a knas, me ak kmal di miluluuch a mesa. Rubak, tirka el teuang. El kmal dirrek dousbech er tir. E ki kmal di mekesai e di kaimakmad el chad er a Belau. Aisei. E sel kmal di ngititerir. E sel domdasu er tia el beluu er a Belau el kuk di mo lmang. Aisei. Dirrek el ngike el Abra, alta er a chad a kora kedeb a osengir a Abra dirrek el chad. Ngar er ngii a rechedal. Me ak dirrek el mo kora omdasu er a bak er a uldesuek el uasei, ngka el tang a kuk di chimo el kora klou el chad el lochelir a kmo teruich a tang. Dirrek el kmal ousbech er ngii. Kmal odak e ng buik er a Ngersuul, er a Ngchesar. E mera el tekoi a, ngke kot el morets er a tekoi er a daob me a bekellel a ert. Di kede mera el mo subeled er tia el uasei a lsekum ng ert er a hospital, ng ert er a private, ng diak el matter. Bo dekerekikl ua ikel lolekoi a, sel dekerekikl a ikel mekekerei el tekoi, el mo lmuut er a otoel, me a ngerang, me a ngerang, e ng dirrek el kmal ngosuir a ureriu, me a urerir a rebek el chad. Diak, ng di ngak a kmal soak a kuk di bla kudengei el uasei, a rubak a diak el sebechel el, me a beluu er a Belau a mo lmang er a teua el chad el uaisei kid el. Kede kmal di mekesai e kmal ousbech er kemiu. Kora di, me sel, ua rescue kede mera el oldang sel ngar. Ak kmal di uasei rubak kau a oungerachel er tirkang. Ng ngalek er chelechang a kmo er a kmo mami, ng diak mluut el mas er a ert. Ak ultuil el uasei rengalek, kom kmal understand er a one thing. I'm very sorry el rirellemiu el mo kora suebek a rengmiu. Engdi sei, a Dios a olekrael a rokui. Ng diak el sebechek el kuk mla nguu sel oterekeklii a klengerenger el mo er a rechad el ngak a kirek el omko er tir e oldingel er tir el ng ureor a uchul. Ki sei. Sei ki. Kom uaisei kid e mengedecheduch er a rengmiu le ng kirek el melemolem er tia el tekoi er a ureor. Ng diak el beot er ngak, ng di ng Aika kid el situation me aika kid el tekoi me a hurt el bo de through er ngii me a berraod el bong a kot el okedid er a rubak. Ng diak a ngodech el okedid er a rubak. Ng di sel bo mchuarm el uldesuem me a rengelel er a bedengem, e ke mo lotkii a rubak. Lak ng diak mlotkii. Me ng mereng e Piel e Dios a mechei me ng kuk, el kuk olsisechakl er kid. Me ke mera el mesaul e kid a tekoi er a health a ngar er ngii a components. Ngar er ngii a mental, physical, emotional, social, e ngar er ngii a spiritual. Uaisei. Me ng mera. Me ng kede mengedecheduch el kora ua me a the preacher, ng di actually tia ta er a component er a health el kot el klou el belkul. Le at the end of the day, e kemam a retoktang me a renurse a mo ngesonges er a tekoi er a osobel er a klengar, e ng di ta el Dios a osebelii a klengar. Sei kid a dirrek el kired el mo medengelii el uasei, ng kired el di merael el obang a ngklel a Rubak, e me a odanges el mo er ngii. O, e ng diak me kede kmal di oeak tia kid el program er kid e Pia dirrek el oureng a sulir tirke el rokui el mla er a siik, el mlo er ngii a chimorir me a uldesuir me a nglunguched el beluu, chimo el beluu el di mlo ngar er a nglunguuch, e kmal mereng a sulel a kot el ngar er bab a Dios. Le ng uchul me kau tia el dengchokl el obengkemam, e kom silobel el teuang, me aki kmal kede mera el di oureng a saul, sulel a Dios, e ke kmal mesaul kuk mle er a dotaut, tekoi er a ureor. E ngka kid el uasei rengelekei, ak lmuut el di oltaut aika el ureor, me kede melemolem el support er tia el department, er kau el toktang, me tia el hospital er kid. Aike el kuk bo er ngii a omousbech er a rechad er a beluu, kmal di beches el ouchais. Me kede remurt el kirel. Sulang. A lsekum e Pia kuk kom close e kede kora mla mo merek er a kuk show er kid. Lak de ua, ng kora mle ungil tia el temed el ng di meklkid er a Rubak, kede ngar er a kuk mo er a Katolik a Holy Week, el ng, kede kmal kora mo melechesuar a ikel rokui el charm el olterau er ngii a Rubak to save us. Me ng kired. Me kid a kot el ngar tia el, ikel tekingir a toktang. El ko sei a di ng diak dobes el sei. Kid a chad er a Belau a kot el uchul a kede uchelid el beluu, me kede kot el, e kot el kullii a chad el, kede medengei el uasei a Rubak a ngiluu a rengul me sa ta, me a ta, me a ta. No matter what, e kede kmal kired el di kaukerreu, kede ngmes e kakull. Sei kid a kmal, ta er a kmal ungil kuk umeltked el mera, kede kauklatk er ngii. Sei kid el omeklatk er ngii a toktang el, ng kuk tokubets el toktang el ngar sei kid el tekoi er a uldasu me a toktang er a A uldasu el dirrek a mo tmuu er ngii sei kid el me a klaumerang er kid a rubak el obengkel. Me mesulang e Toktang me a Irene. O, mesulang e Pia. So, until next time, thank you. Happy Easter. Happy Easter.